Minung kan chan hi a tawi te i nizan timi ah hlah maw kan khua ko mi rang kai rak citi caw ka rak kawl ka ti tu hi ko upa ngai ngai cang. Mi hmai ah kan rak dir ah hin Pathian bia ngaimi nu le pa hna tiah kan rak ti tawn i atu ah cun mah kha biafang kha kan vun thlen i fa le nau hna Lungleng takti. Atu ka hman ṭhan ka duhmi cu nu le pa hna ti kha hman ka duh tuk nain hmannak nawl ka ngei lo. A ruang cu ka tar cang tinak a si. Nin ka chim si ahcun nitlalei khel ah ka kal cang tinak a si. Phung ka chim khawh ti lai hi kum hra lawnglawng kai chiah. Kum 50 ka si i tu hnu kum hra lawnglawng thawngṭha ka chim cang lai. Minung biachim in ka chim bia. Minung sinak in a phungchimnak caan atu bantuk nan hmai dir i cawlcanghnak caan ka ngeihmi hi kum hra lawnglawng tang cang. Cu hmanh cu accident tong lo tein dam tein ka va um ah khin kum hra. Nan Christmas timi biafang ka chim si ahcun phung ka chim khawh lai hi Christmas voi hra lawng si cang. Eh, Va tawi ve. Christmas voi hra kan hman tiang lawng ka ṭhawng lai. Atu hnun Christmas voi hra ka hman ah khin cun 60 ka si cang lai. 60 khin cun hna hna zong chet pah cang lai. 60 simi maw nan tha chia lai u cih. Kan in dawi thiamthiam ko hna lai. Udeng le uchan zong nan lungre thei hlah u. Nan ke ne thiamthiam kha dawi sa. Nan man thu sa ne A nomi zong a lek tuk tuk hlah kan lam ṭhing ṭhiamṭhiam kha a zul dingmi a si. Ka chim duhmi cu nizan hlah maw kan tlanval i kan no kan ti atu hi thlan kam ah kan dir colh ti kha ka chim duhmi si. Caan tawite lawnglawng hi a hung par tami kan si. Cu na par lio caan ahcun zeidah na thil tum, na desire hi a si ti hi hal kan duhmi a si. Zeidah na duhmi si? Mawṭaw maw? Inn ṭha ngeih maw? Phaisa tam deuh khon maw? Silo sile duhmi te khim te ei maw? Silo sile nupa farual te tla hnget hnget te um maw? Nu nih nan uar cemmi cu ka theih ko. Bill tlawmte lawng ngeih, income le expenditure kha ṭha te um, mah nupa farual te kha tla ceuceu te um, mi zong nih do rak cawi ve lo, mah zong nih mi cawi ve lo, he e se se te khuavei na duhmi si ko cu. Kha thamtham cu cancer hma nih a ngeihmi si. Cancer cu na tak i cancer a um si ahcun vitamin vialte kha a dang member ah supply tuah a duh ti lo. Hmuh lawng te a duhmi khi cancer i a problem khi si. Jesuh takpum ah cancer hoi na lo sual maw? Zeidah na thil tum sang bik si? Na motor hlun deuh cang i khen hi maw na thil tum? Aw ka thei cang. Inn na vun caw deuh bak lo inn changmi te cawk. Man cu cu pay off vun tuah khawh. Maka na duhmi si maw? Ah, sa si lo. Ka thei cang. Lai lei ah tlun i an bawlung kawrong ṭha tein va cawh piak i khuami nih respect ngai i caw le vok tha. Oh, mah ka kha na duhmi si. Si maw? Oh, si lo. Na duhmi ka thei cang. Mah le peng le tlang cio i min hei ngeih nan lam kha zei kha law nan re thei tuk maw? Nan mini hydro kha nan lecture kan in bawmhmi hna kha zei kha law nan herh ahcun van kan ca ṭhan u ti hrawng khi na lungthli tum si maw? What is your desire? Zeidah na thil tum a sang cem hi si? Why are you why are you here? Zeidah hika na um ah hin nai tinhmi a si? Zeidah na thil tum si? Zei hi dah na duhmi bak hi Bawipa nih in pe selaw, zei khi dah na duh bik cemmi? Jesuh nih thil tum a ngeihmi cu a Pa duhnak tlinter hi a duhnak si. Hallelujah. Hallelujah. Zeidah na duh bik cemmi na no lio ah, na tlangval lio ah, nan ṭhawn lio ah, san nan tlaih lio ah hin zei hi dah tuah ding nan thil tum a si ti hi nan. sinah zuamcawh kan duhmi hna a si. Jesuh nih thiltum a ngeihmi cu ka Pa duhnak tlinter hi a si ee ti. Kei zong Pathian nih a rian ahcun a ka chiah ve i chiah ve ti ko lai. Pathian rian ka ṭuannak i ka buai cemmi cu zeidah a si ti ahcun sau va dam le dam lo zong hi ka buaimi si lo. Dam sau kha ka va duh ko bu ah a zeizong khi duhmi ka va ngei ve ko ve ko zongah ka duh bik cemmi cu Bawipa duhnak hi thei peng ning law cu a duhnak cu tuah ning ti ka duh bik cemmi a si. Sinain ka pianthar ko zongah minung ka si ve caah Pathian duhnak belte hi hi deuh hi maw si hnga maw, hi deuh hi maw si hnga maw, hi deuh hi maw si hnga ti tu kha cu a kal pengmi lamthluan ah a si. A caan ah cun ka tuahmi hi Pathian duhnak si ka ti ko bu ah a si deuh lomi ka tuah caan zong a um men lai nain Pathian duhnak bak a si ti ka hngalh si ahcun cu Pathian duhnak lamthluan i kalnak nakin a ka nuamhter deuhtu thil pakhat a um. Mah le sang le veng le khuasak le ṭhuttonak nih cun a ngei i atu ṭuan ding tampi ka ngei, ṭuan ding tampi ka ngei. Baibal ca ka let lio, Khrihfabu zongah pastor ṭuan ding ka si. Baibal siang zongah cachimh ding ah hin an ka herh taktak, kan khua le kan ram nih cachimh ding an ka herh tuk. Cun keimah nih hin ngakchia zohkhenhnak ministry ka ngei i kum 20 ka kalpi cangmi si i thi lo nung lo nung tikah usa ka pe cang hnga maw ka ti. Cun hi ramdang cu chim lo Lai lei nih hin an ka sawm tuk ve i Lai lei i thawngṭha chimtu hi a bia chim lo khan hlan sak an ri dih. Laitlang thawngṭha chim si. Tha tein ka chim. Hlan sakpi hna an rit khin zei le zei an tuahpi hna. Ka lung a tong tuk. Lungfim deuh pawl nih hin evangelist thawngṭha chim an ngeih tikah a bia um ti lo, hlasak le hallelujah i nuam u ti lo te si tikah lungfim deuh pawl nih hin kha pawl kha a hmaan deuh ti lo kha hngalh hram an i thawk cang atu hi. Cu tikah fate tete nan ka sawm ngai ve. Pathian bia cu ka thei lo nain amah le awm tawk te chim ding ah khan Lai lei ah sawmtu tampi ka ngei. Sicun zeidah ka tuah lai? Bible ca lawng mai na kai khum le ka le lai si lo si le evangelist mam tin ka va peng lai si lo si le Bible siang lo ca ka chim lai si lo si le pastor mo ka tuan lai ti kha a har ngai ngai. Ka fale rian ka kum 20 ka kalpi mi kha tu tiang a thi lo, a nung lo. Zeidah ka tuah lai? Kha rianṭuan ding tampi lak i hi set hi si ti Pathian duhnak si ti hngalhtu kha a haumi cu si. Bawipa rian lawng te si ko rua zei set hi dah si ti hngalh kha a caan ahcun zumtu paohpaoh nih theih kan i haumi cu si. Sinain hi bak in si ti ka fian cang hnu ahcun keimah nih ka duhmi hi tun ka duh lo. Bawipa nih a ka duh piakmi tu hi ka duhmi a si. Jesuh zong nih tehte khaanmi cu kei ka duhmi cu ka Pa duhnak tlinter hi a si.